Free TV getbã ne woto wẽne rẽnd athlete taame tɩ d na n maan sã ne rog miki n basgã rẽnd sõse n tũnug beene n paam sã ne yam n me Burkina Faso. Rẽnd sõs kãngã y me tɩ yam sẽn boond tɩ wegsgã tɩ d na n pʋʋs barka la d pʋʋsã ne d sõs n taasa me barka d na n wilga yãmb tɩ rũnnã raarã a Masudu Giro bãmb zẽka b noorã na wa sõnga ne tʋʋmdã yaa wa tõnd sẽn tẽegd yãmb daar fãa gilla bãmb sulla yʋʋre yaa mouvement "Plus rien ne sera comme avant", koɛ-koɛ bʋ zoto boond tɩ MPRESCA wã ne woto wẽnde a masma nana bãmb be tõnd goama roog pʋgẽ kaane be tɩ yɩ n kʋr ka be reesgo bãmb me sulla yʋʋre yaa mouvement Soyons sérieux tɩ d na n pʋʋs barka. Rẽnd tõnd na n kẽ sõasgã pʋgẽ ne pipi gomd zu-raoogo la gomd zu-raoogame yaa n kẽ ne koɛɛla ninga fãa gill sẽn wʋma bala sã n ges rasmã noora rẽnd koees n zẽgde n kẽ ne rẽnd ministère de la Culture la sẽn zẽg sã ne koɛɛga wilg tɩ loll la b sõm n da beene la wilgame tɩ loora ligdã a rat n taas sã ne million 75 rẽnd kiba kãngã yiibã loogr poore yɛɛme tɩ zĩig fãa gilli yaa yẽ n be nebã noɛɛ wã n la yɩɩdme boond tɩ réseaux sociaux wã gom kãng n be be tɩ d na n wa zug tɩ ninka fãa kõ tagsgo rẽnd n na n sɩnga ne yãmba Masuru Giro ya wat sẽn togsdã kiba ra lʋɩɩme wilgame tɩ yaa ligd sõor sẽn na n ta wala million 75 la b rat n yãk n da sã ne mobilli rẽnd bʋrga yaa tak tɩ m take d yẽem tɩ yẽ loogr poorẽ minila ninga sẽn geta sã ne goos nera no-rɛɛsã bãmb menga zẽka koɛɛga la b wilgame tɩ yaa sɩda nebã goama b tõe n bee bʋʋm la tʋʋm na n tʋma a pa yõsge bala tũusã ne sari wã nug tikrã sẽn gãneg Burkina Faso rẽnd gãngr ka be beene yãmb tagsgo. Pʋʋs barka tɩ d kell n dɩk pʋʋsmã n pʋʋs mo naaba, yaa tẽng naaba, busum naaba, tẽn kʋrg naaba, farãna namsa yiibame d pʋʋsdbame a le rɩk pʋʋsmã n pʋʋs sodaasã, VDP rãmba sẽn be zab laagã zug rũndã rũnnã wã Wẽnna kell n kõ pãnga tɩ b tõog n zabe n fãag ba yɩra. Kell n le pʋ be n pʋʋse moẽmba taoor dãmba, katolik rãmba, protestant rãmba, bobo mandare wã d pʋʋs n beene fãa ne log-taombã fãa. Wẽnna kell n kõ fãa pãnga tɩ b tõog tɩ doosa lagm modgɛ tɩ tẽngã paam n gãan laafɩ. Yaa sɩda tɩ d fãa wʋma la woto la sẽn tɩg n nams maam n yɩɩda ka mini ra wama ye yaa sẽn gom tɩ APMP wã majorité wã sẽn yɩ n na n goma tɩg nam maam yɩɩda wala Maître Sankara sẽn yaa ned mam sẽn nongẽ la tõnd me miime tɩ sã yet révolutionnaire n dɩk image ning sẽn goond président Thomas Sankara image n kolf menga yã wã sũ-sãam susgo ne bãmb meng wa n tɩ re gomd n na n goma t'a ka bãmb meng gomd ye. B yeelame tɩ Parce que bãmb wilgame ba tɩ bãmb meng togsame tɩ nebã tõe n pa yãmb bila ligd tɩ yaa wʋsgo la bãng mabila yaa sẽn na n tʋme yaa gouverneur mabil quoi la tɩ yaa ligda la nebã sẽn gomda. Et puis moẽ wã seelame tɩ yam leoogo bas n wõ paango, yam leoog bas n wõ paango ra tɩ fo sã n get président Thomas Sankara wa ka révolution wã sasa wa a taame n gaar mabil n bɛda la a lebg n bao re non namba n get tẽngã situation ne tẽngã ka tar arzɛka mabil ka t'a tẽ n zemsa ne tõndo yɩɩd gros cylindre rãmba hal n tʋl n yeele tɩ b sãn na n kõ gros cylindre bɩ b kõ koode maa b kõ tʋʋm teero tɩ paam n zãmsa a nin-buiida n na yel tɩ nin-buiida tõog n tɛb n yɩ yembrã pʋga. Yãmb sã wa révolutionnaire tɩ yel-kãngã wa tʋm ne tɩ yãmb kẽng tɩ be gouverneur pʋga yãmb pa tog supporter yel-kãngã ye. La m yeelame tɩ ra tɩ a yɩ erreur wʋsgo tɩ bãmb mengã zẽgs koees a ka ra tõnd daab ye, pa ra tõnd daab ye. Bara tõnd miime yãmb pa tõe n tɩ yeela roka rok na leba poorẽ mam sã la a baa bãmba pression sã n yɩ wɩsgo rak meng la n yetɩ que lui prend acte ya bõe yãmb goamã y bʋgmã rok me yãmb tɩ lui prend yãmb goamã y bʋgmã. Yãmb sãn get ministre MPP président wã menga Simon Compaoré me yãn tɩ qu'il prend bãmb meng mim tɩ yella ka zemse maa yãmb goamã y bʋgɔ t'a tɩ yeele yãmb pa segra tɩg n dɩk menga n fãoon yel ninga nin-buiidã n ka rat ye. Yãmb sãn get tẽngã n be bãmb yetɩ yaa légal la légal la y bʋgɔ légal dũnã rũndã bãmb libère Burkina Faso yɩ terroriste nugẽ tɩ yaa légal ne Burkina bɛɛmbã rũndã yaa tõnd territoire tõnd ka rat yẽ ned bo bugraoogɔ n gilg n wẽed neb n kʋʋde yẽ la légal tõnd tog zab yẽ la légalité n kõ Burkina bɛɛmba ned bãng ka togr wẽ to tẽn-kãngã yẽ la légal lɛ tẽngã wã be zu-loɛɛg pʋga pa tɩ la tɩ yam leoog basdame minra yaa bãmb n dɩk ligd n kõ n daad mabila na n kõ minra yaa mina wa mika mabila beene wa a ka wa mik tɩ ned da be zãadã yõ kẽna nao wa. Rẽnd sã ne yãmba yaa fõng de pãase saa wa pa zem. Yella yaa a ka normal ye la wilgame yaa tɩ tʋʋm ning bãmb n tʋʋmda yaa a ka zemse dĩnã a rok bãng yaa tɩ bãmb noma neba bãmb n wa n ta n dee naamã tɛka yaa bãmb mengã n dɩk bɛɛba ning tɩ bɛɛba rɩ tɩ bãmb wotone kare yaa mabil n da tẽng kãensã meng n yɩɩd woto gouverneur tẽng bãmb pa wã la b sɩng mabil raab ye. Yɛl n dépend tẽn-kãngã meng n yɩɩd woto. La rata n yeele, yãmb sãn dɩk ned n ning paa zĩigẽ, yaa tɩ la tɩ yãmb tʋm-tʋʋm ning fãa bɩ tʋʋmda be yɩnga. Kaoodone dĩnã bãng sécurité tar n menga, a bɩ a goof neerã pʋga, sécurité ministériel namba a beebe lame. Donc yɛl n be be tɩ bãmb sãn dɩka yiis vɩɩgã pʋgã, nebã ka na sak nebã meng volb ye. Surtout rũndã, yãmb sãn mim tɩ nebã be village rãmbã n dat esa menga n na yɩ zab ne bi-biisã tɩ ka ba ye, n dat rɩɩb menga n na n dɩ n kẽng zab laagã pʋgẽ tɩ ka ba ye. Tɩ yãmb sãn tɩ yãk la ba yaa 20 millions, 20 millions n kõ VDP nam nins n be tɩta wã, yãk 20 millions n kõ VDP nam ning n be Bioko Dori la Fada la bõn n zabrẽ wã, dɩk n ligrã n pʋɩ bãmb n gɛɛ b menga na n talla pãng yẽbg n kẽ zabrã pʋga. Tɩ yãmb wa tɩ rɩk lik-kãngã na n da mobile n na n kõ paga, tɩ yãmb meng mi tɩ pãe ne ministère dãmbã tõnd n sɩng mang tɩ b be kaarẽ ka minir n gʋls n dat mobile ya goof neer n gete mobile wan ka tɩ sɛgra toeengõ tɩ b yã parka zĩndi n gese mobile sõore yẽ sɛgra komanda n kõ goof neera. Sã ned fa wa ta moondã pʋgẽ yetɩ b yãke n da woto n kõ wilgm tɩ ya fãng tʋʋmd n be yellã pʋga. Dẽna président rok bãngẽ tɩ yella yẽ tõnd kam yel-kãngã n dabde beoos n vẽe fãa yaa yelle. Yãmb sã n yiki yaa wa kãabg la b kãab bãmb naamã. Rũndã yel-kãngã sãn looge, beoog yel-kãngã watɛ. Wẽnd yel-kãngã sãn loog, beoog yel-kãngã n watɛ. Tõnd b yel ning meng sẽn be be. Donc dẽd bãmb meng lebg n gee tʋʋm ninga ba sẽn boond ned fãa t'a wa tõog n tʋma yaa wa tʋm n kõ tẽngã pa wa rɩk ne buiidã ligdi maan fãng wɛ. Est ce que bãmb sẽn be be wa mam sʋka fo bãmb yaoora wãna yaa neb arzɛk zug la bãmb fãa sẽn zoog zam wa wɛ. Nebã ka tõe n dépensda b ligda yaa t'a ma rɩk ligdã na n tʋm yel ning yaa sẽn paam na n kog nebã yõ dũniyã yet nebã ra gom wɛ ne buiidã sɛgda gomam wɛ. Wilgame tɩ yellã n ka tɩ maam nooga yaa sãnka rĩsã meng n tɩg n dee yellã n na n goma yã wã ka zems ye. Bara yãmb sã yaa Burkina bɛɛm hakɩɩga n vɩɩm nebã yʋʋm pita la zaka mi nebã zu-loeesa la ya miin tɩ yõ wã nebã ka na n dɛɛga. Yãmb meng pa togd zĩnd maan yõ conférence de presse ye. Yãmb meng boogda yãmb ziirã gilli, yãmb mi ãdem-biisã meng yelle, yãmb vɩɩmã ne neba yʋʋm pita la zak yãmb me naam kɩɩsgã pʋga mi naam kɩɩsgã meng kẽ to-to-to. Yãmb segr wilg neda tɩ yel-kãngã meng ka paasde. Fo sã sãn ka ri nambã tao fo reng yã wã yals n na n yɩ n gome fo yaa nebã maan wãna. Aw masama nana yaa wat sẽn togsã d wilgame tɩ yaa rasmã noorã la koɛɛga zẽgs yã d fo gill wʋmda nebã sẽn kõt b tagn n kẽ ne yel-kãngã la yellame yaa bʋʋmda wa bʋʋm yãang la d wilgame tɩ sari wa sẽn gãnega tʋʋm pa tʋm n gãnge bale pa wilg tɩ kisame ye. Rẽnd pa sõm n ges tɩ wala sɛba zĩigẽ wã a ba rems beene tɩ ned sã wa tʋm tɩ yõsge bɩ sɩbgrã sɩbg bale n pa gɩdg n sɛ wã b tõe n wilgame tɩ yaa wa min sã yeela yaa bũmb sẽn yaa légal wã yãmb tagsgo. Pʋʋsa barka tɩ d sɩd yẽ kibara sẽn loe rasmã noorã ne koeesla ninga sẽn zẽgs be sẽn kẽ ne goos neerã no-rɛɛsã n leb n le paas maître Bene Wẽnde Sankara sẽn be kʋʋngã zĩigẽ wã. Yaa sɩda 20 koabg la bal wa, bala 20 pis wala a yoobe la masã wã mikame tɩ yaa na ta tʋʋmd fa kuusa sã mengã la ministrã ra gʋls n yetɩ rata mobile n ta wa paam leookr sẽn na n yɩ ne ministr pʋgdg ninga sẽn zãada arzɛkã tɩ b yetɩ b sɩd kõ million tõe n kɩsa 20 pis wala a yoobã tɩ b ra mobile ra. Ne yãmb sã n na n gese ministrã no kẽndna beene wã meng reng n ka zemse yaa yʋʋm vẽkra QPP la yãmb wa naamẽ wã janvier wã n na n tʋg dal fo sẽn ta beene wã fo sẽn ka yẽ zĩndi la fo get tɩ yaa mobile daab n be ne fo tɩ yaa wam saam-biigã sẽn yeelã Karim Sango sẽn zĩnd beene wã ãn da tar n tʋm ne wã ka meng mobile wã la ka sotra kome la ra kẽeda watẽ leb le ka trois pieds me la rag zoa leb n wa tʋʋma wa mobile n bãmb maana a wãna. Yãmb leb n le yẽem me tɩ yʋʋm tãtẽ gos nera taoor soab sẽn dag n yaa remise dãn-gino b yɩɩme n wilgi milliard a tãab la b rɩk n na n da berlin dãmba mobile sẽn boond tɩ berlin dãmba. Talisman rãmba. Talisman rãmba bãmb 15 paas V8 dãmb na t'a pii la zaka la yaa yʋʋmã tãab pʋgẽ la yel-kãngã ra sõm n kẽne. Rẽ yĩnga yʋʋm tãt n tɛkã ne milliard a tãab sẽn dɩk n kẽese goos mobilsẽ mobil n bãmb n zoe n kɩ bɩ yaa nin-bʋgo dal ka pipi yãmb yẽ mairie wã mobil sã raabame. Bɩ yaa location yĩme sẽn n yɩ bʋrg kaane tɩ d yĩme no-kẽn lame sẽn yaa to-to la n ninga rãng masã goos no-rɛɛsã goamã sẽn tʋg n ka zemsã. Ned a tõnd da kẽ n gom woto ket n ka bãmbe n maan ges yaa ministrã meng sẽn yɩ n yetɩ tʋʋmda yaa légal ra tɩ ta fõonega ne tõoda sẽn gãneg to-to la ninga wã dal wakat kãnga no-koeem ka sõm n zĩnda a zuge. Yẽ me ka lingr ye n ka lingrã bala ministrã meng sẽn dɩkd salaire ninga wã yaa illégal wa. Pa fãa wa. Mimi wa go ministre dãmb n be goos neda pʋgã yaa tɩ tõoda gãnegame yaa tɩ b sõm n dɩka wala million a yembr wa tɩ b wa tɩ gãng n dɩkd million yembr la tus koabg wa yẽ ket n bee tẽn-kãngã wa bãmb goos neda pʋgã meng la be wa la fo sã wa zom bũmb sẽn yaa illégal n tʋg n na n gom bũmb n défendre légal goamã yẽ me ka zems wa rãnd masã dal zemsame yel sã n yaa légal tẽn-kãngã n sɛba la zemsame wa bala dépense rãmba la tg maan daar fãa Wẽnnaam noor bee sẽn vẽege sẽn yɩɩd wotone meng yaa milliard ka tẽg meng wa la ned ka gomd wa yaa sẽn tus yaa sẽn zemsa wɛ. Rẽnd yaa sasa wã n pa zemsa la bʋrga fãa. Ka sẽn zems sasa wã menge ka sasa meng ye yɛla meng gaama taba yɛl n be pʋgẽ ket n be pʋgẽ beedmã wa masã wã yãmb sãn dɩ koɛ-koɛya waka masã n gomda instruction yaa a b la sẽn wa n dat n modifier article 37 yaa m yet yaa légal wa illégal wa la ka woto la ka loola opposition wã kẽnda masã wã yaa rasmã noorã yaa rag yaa légal bɩ ka légal le la me yaa bãmba ministre dãmbã menga bãmba MPP dãmbã yɩ yetɩ kẽnda yaa politique kẽnd wa la yaa légal wa kẽnam b yɩ yele tɩ yaa inopportune wa. Donc wilgame tɩ yãmb sã n na yel opposition wã kẽna a yaa inopportune la yaa légal wa. Donc sã yaa légal sẽn dag n yaa légal ne sã yãmb pa sõm n leb n le gom n beene bara yãmb dat n wilgame tɩ dépense ninga yãmb sẽn maana kaan wã a yaa légal wa masã wã ket n ka lingr ye maître bene wẽnde nengẽ wã tʋg n zabr nebã me gill fãa wʋsgo n tʋg n yɩɩda dat yetɩ zʋgd sã n be ne fo tɩ fo yõor sã n ka yɩ koɛɛg n sɛ rãnd tɩ Wẽnd wa a yaa zʋg sõng t'a yaa zʋg yooko rãnd t'a wa vẽnegɛ la d wilgame masã tɩ yʋʋm ka tɛka nebã sẽn tare tɩ maître bene wẽnd ka révolutionnaire so-kãngã la maître bene wẽnd yɩ n wilg Burkina Faso rãmbã gilla fãa n sɩdg nebã goama tɩ révolutionnaire yẽ sẽn dɩka sãnkar fuugã fu-goabg ning n pile gilla fãa wã yaa rɩ baoobo sãn ka ne sɩd ka be beene ye ned ka tõe n zĩ ne yɛl-kãnga wa m saam-biigã sẽn yeelã tɩ yãmba maître bene wẽnde yãmb n dɩgta sãnkar yaa wa yãmb ba yʋʋm pɩsã ka tɩ yãmb dãmb ne nebã ges insurrection wã masmasã wã nebã nimbãanegã tɩ nebã sẽn yi wa ka article 37 bare yaa ne zã sõng la b rata tɩ yãmb wa tʋg n sak n na n yɩ n yeele tɩ nebã bala tõnd yama kii wa bimsã kɔa rẽd yãmb sẽn loong n be beene wã masã wã yãmb sẽn dag n défendre peuple ning wã peuple yama kiime kɔa bala yaa tõnd ka mi tɩ wala mobil sẽn ta woto a sẽn tõe n nas goos neera ye maître bene wẽnde maan sugre yãmb nan dɩɩm yaa biiri tõnd ka gɩrg yãmb dɩɩm wã yaa yãmb ne position m soka yãmb yaa. Goam n be be la bãmb me kõb taas n kẽ ne yel. M sokame yãmb yaa V8 yaa V8 sẽn tõe n nas Burkina Faso yaa na n dɩk ninga location la sokame yaa V8 a sẽn ne yãmba a sẽn nabd Burkina Faso wã yaa zĩ bʋga wã wa na n dɩk n ninga location tɩ la d fãa tɩ deeg ligd bɩ reglgame tɩ yaa sak ning bɩ Burkina be ning wã n tara kẽna bɩ wa rɩk n kẽn bɩ ya zĩ bʋgo maître yãmba maître bene wẽnde sãnkara la mobil n kãnga sẽn tõe n nas Burkina Faso wã ral masã sẽn dag n sõme yãmb sã n wa mik tɩ yell yaa woto yella ka zems ye ka tɩ yãmb gila fãa mi yella ka zemsa tɩɩre la yella yãmb wa n paam yella kɩb-kɩbã meng bala goos nera tigsga rasmã yopoe pʋgẽ bãmb sẽn wa n na n yi n na n kõ koɛɛgã yaa bãmb sẽn yet n bala Burkina Faso nin-buiidg tõnd wʋma yãmba la bãng yã tɩ tõnd kiisame mobil la raag mobil la ka na n lera ye mobil la ka na n lera beoogo a ka na n leb n lera ra yita sẽn yɩ woto buudme ka na n led tõnd n le maan tẽn-kãngã meng yaa ye sãn ya boto nebã mengã tõe n wʋmame la sẽn tõe n maana yẽnda n wʋgemd n maana yẽnda yaa la président wala la maa wã yãmb sã n leeg n yi tɩ tʋʋmdã meng ka sõama ye. Tɩ yãmb ka na n sake tɩ kongr n be yãmb tʋʋmdã pʋgẽ ye. Wãmb sã n bigã sẽn wilgã tɩ nebã meng be nimbãaneg pʋgẽ dũnd rũndã rũndã wotone wã, yãmb sẽn wa n tʋg n yẽ, yãmb sẽn na n maane tɩ nas Burkina bɛɛmbã ne nebã sẽn yɩ insurrection wã pʋgẽ wã, dɩk b yẽ wã n koose tɩ insurrection wã meng neb n pʋglg beene a gẽngd coup d'état wã, neb n pʋglg be n ket n kẽnd ne vẽen dũndã rũndã wã tɩ b zamaan sãame. Yẽ fãa ket n ka zu-loɛɛ ye, yaa ministre mobile million koabgã yẽ wa n tʋg n yaa yãmb kelgã yã pire wala ne koabg fãa yaa yemd bala bʋga ka zã taabe. Rãnd masã wã, bãmb sãn da wurmba ne yetɩ ayo, tõnd kiisa mobile la raaga. Yãmb na mik lame tɩ sakd la ne nebã me miime tɩ yãmb me min kelgda nebã goama la a lebg yõngl woto maa tɩ yãmb yibe yãmb bala yi bãmba a Wuseni Tãmbura sẽn yi wã ned be ne Wẽnde. Wallahi, ya Burkina bãmb gill fa la b tʋre. Yõ yaa tʋʋr menga la bãmb sẽn tʋng kõ tõndã ned be ne Wẽnde mengã me a sɩbgrame yaa politicien mitba a bãmb bãng tɩ yella lebgã moa yaa yãmb pa yẽma na n seg kiba kɩdba yaa b rɩk n tʋg n kõ med be ne wẽnd wã. APMP wã. N ya wa a mama me med be wẽnd zĩnga mam ka rikr a sɩmo a wa tog wa ne tɩ fo ma sɩbo me yãmb n yɩ n yeele tɩ b lob ligdi tɩ b sõog sõso daasã ned yaa ligdã sẽn ka be wa wa. Yãmb n dɛk naamã tɛka janvier wã wa tʋg n tãag wotone wã, yãmb mikame tɩ sã n yɛ ne syndicat rãmbã so-kãngã wã, bãmb me regelga b yella bilfu ka wotogd n sɩda tɩ ligda tẽngã ka gẽ a nu-sõngẽ. Yãmb me n zɛmdr wakat fãa tɩ ligd ka be wa. Dani kam ka bãng tɩ syndicat rãmbã sẽn min dãmbdã wã, yaa syndicat rãmbã tara bʋʋm wa, ligd ka be tẽn-kãnga, ligd ka be tẽn-kãngã tɩ yãmb zĩni zulã kãnga tɩ wa tʋg n yaa ministre mobile yelle n pake dal yella a sɩd yaa sũ-sãam wʋsgo. Asem mam nengẽ wã a sẽn tɩ namsd maamã yaa m metr goama minira ba bila raab men ka pak maame, bara mam miim ned mis nem buiid zu-loɛɛga la a vɩɩm ne nem buiidã n kaoose la a tõe tɩ goof neda pʋgẽ toeeme yẽ tɩ kɩbe wa tõnd wʋrem kẽ toeeme a kɩt goof neda na kẽnda toeeme confiance kãng yĩng la tõnd yẽ n kẽng be tõnd sũurã a nooga dẽne yẽ bãng la a ra bat confiance a lak ye. Ned sẽn da tẽ yeel bãmba tɩ yel-kãngã pa segde, yaa yẽ n segda yeele tɩ baab na n tak taab bɩ b tak taaba. Bara fo vɩɩmã ne ãdem-biisã yʋʋm pita la zak fo vɩɩ ne ãdem-biisã kɩɩbsã ne nimbãan namba fo vɩɩmã neba fo mi b yɛla wɛ kɩɩb na kɛta nebã zugu wɛ baa yen pa sa wɛ n kʋʋd neb n baad bagba n kʋʋd kamb n basd manamba n kʋʋd manam n basd kamba nebã kɩɩb na pa sa wɛ fo vɩɩmã ne nebã mi nebã yel wɛ fo pa tɔg tɩ bas b sẽ fo nuse fo naood fo de gom yã wã wɛ ned sã n tʋ bas tɩ d gom yaa tɩ mo yɛld f sã n pa na n zoe n bas neda pa na n dɩ n bas ned pa na zoe n bas neda f ra rɩ n basa ye. D n gomda yaa manega la d baooda d rat tɩ goof neda pʋgẽ yaa bɩ ned me mi zĩnd yeel yaa yel-kãngã pa sakde la ra naag taab yaa n tʋ rok n lub ye a rok sã n lʋɩd fãa na n lʋyame. Rẽnd tõe n sãama naama. Sãamda naama yɛl ning sẽn maana yaa a pa yel bil wɛ a pa yel bil wɛ ya rẽ la d sẽn gomda d pa gomd yaa tɩ d pa nong d gomdame yaa tɩ b toeem zʋgɔ d gomdame tɩ d nongbame tɩ b manse fo sã n nong ned f tʋga saba sɩda ned ka be tõnd na n yeka b sʋka n pa dog tõnd n tagsd ye f rat tɩ f reege rat tɩ f yet bãmb sẽn gomda b nongrã yaa goama b minimã goama fo ra f yel bũmb ninga la fo ta wa tɩ gãande fo mi tɩ wẽnd ninga tõnd sagl fo me d sagl fo me parce que d miime tɩ ka diplôme namba la b pa tar ye ayo b tara diplôme namba b tara fãa n yɩɩ tõnda la zugã yaa nen-buiidã zug kal kõt woto yaa zug kal kõt n zĩnd yeel yaa tɩ b ning école lɛ pa leeb ni tɩ b ning école dɛ yaa zug kal kõta woto yaa ned n zĩnd zug kal kõta yeel yaa ninga d sẽn ning karem wã nen-buiidã pa na n karem la b ning école sa wilgame tɩ zugu yɩɩda diplôme namba rata yeele d ratame tɩ b tõoge n bãng tɩ tõnd nen-buiidã rũnã rũnã nebã bee nang pʋga pa yetɩ mobila tẽngã sã n gãe la laafɩ b rɩk milliard n tɩ ra mobile tẽngã pa gãe laafɩ million pisi wai la a yooba bãmb n dɩk n na n da mobila ãnda yaa naf ne ministɛɛra yaa b da kaar podium b n da kaar podium la m yel foom n digl ministère de la culture, ministère de culture bõn wã de la culture wã. Na n sõng reem dɛmdbã. Na n sõng reem dɛmdbã tɩ b location wã nimbãanega sa. B sã n loeed loaadmã bilsa n gilgd maand b concert dãmba sã n yaa be la b tigr n dɩkde bãmb meng lebg na n paama la ligde. Yãmb pa tõe n dɩk million 30 wa yɛla zak n tɩra mobil yaa n kõ pag wɛ. Wĩndgame tɩ yaa leta wa noore le yaa pa rata mobil. Goofneer sãn dɩga yaa pa zood goofneer dɛ, a segd ye nin-buiidã goofneerɛ wã ya zood goofneerɛ. Fo zĩna tõnd parti wã, tõnd na daama bila n kõ fo tɩ fo yit bala fo tʋm kõ tõnd parti ya woto ka re yaa ministère dãmbã wã la mobil sãn da ra n pʋ yaa. Ba yaa loogr me na loog n bas mobil baa n ket yaa goofneerã mobil wala. Noma ministre da yaa pagb n be be meng tar bãngr yɩɩd la b noma ministre wã ya politique la b n dɩka noma wa n da ka tar bãngre ya politique la b n dɩka noma ya politique poste la zãara politique la politique re kõ paasme la woto re mobil kẽ tɩ sig tɩ f yaa ministre pa yẽn pak tõnd rũndã rũndã wa tõnd tẽngã rũndã rũndã yaa ne ministre sã n wa na n sig yaa bɩ tõnd menga ra mita ministre n sige tõnd mi tõnd yɛl manesdã la sẽn wa wa yã wã n siga yaa tõnd yã wã sẽn wa wa tõnd mi tõnd yella manegame yẽla tõnd dat tẽn-kãngã tõnd bara ministre na ta n sig yaa ne gar koor dãmb yaa tɩ kog yãmb yaa tɩ nin-buiidã wala pa tar gagr koor wa nin-buiidã pa tar gagr koor wa. Rẽnd million 28 ra sõm n ninga zĩiga to. Million 28 la yooba yaa b tara rɩk n da car podium sãn da car podium yaa tɩ artiste namba yaa kẽn n dɩkd yã n loaasd yaa ba yaa tʋ pipi yaa la b kõtba yaa artiste nam wãn la sẽn be tẽn-kãngã yaa concert dãmb wãn la sẽn maan yʋʋmdã pʋga gilgr n gilgda yʋʋm wãn la b n gilgda la tɩ yel tʋʋmd yaa yãmb sã n na n tʋm tɩ tẽngã kẽng taoore rɩk tẽngã na kẽng taoor na kẽnd n tʋme mam yeelame yaa président rok naama yaa wa kãabg la b maan tõndo wallay m yeela fo yʋʋma yʋʋm masã tõnd zĩ wã yaa wa b kãaba tõndo moora yeelame tɩ b kãaba tõnd ne tɩ d sʋk n ge b kãaba tõnd ne rãam be bõe pa rãam la b kãabd tõnde pa wote ayo bara m yetɩ kãabga yaa beoot me fãa yaa yel-kãngã wa tɩ yãmb wudg n dĩ tɩ ka take tɩ yãmb wudg n kẽng tɩ ka take tɩ yãmb wudg n kẽng tõnd ka tɩ wẽra sẽn piid tɩ kẽn-kãngã tɩ kibar pa yi goof ne rã wã. Nasadame tɩ. Rata yeele il faut nommer les gens à la place qu'il faut, responsabiliser les gens qui sont capables de gérer la situation, qui sont capables de dire des secrets. Nommer neba n tar capacité n tẽ zãmb, nommer neba n tẽesa tẽngã yɛl n tẽesa yel solem, nommer neba n tẽ n zĩnd b zĩigẽ yel ne tɩrsɛ la y ra wʋk nebã bala tɩ yãmb sã wʋk nebã ka yɛl yaa yã wã neng wã na n yi wa ministère nam meng be tɩ yɛla yɩ woto la ka yit wa sã n pa yi yaa nebã ka wʋm wa sã n yi yaa baa ned nong fo na lek kẽng MPP wa parti pʋga neb n be MPP wa parti pʋga rũndã rũn tɩ b sũurã puug ne yel-kãngã yãmb na n kẽa majorité wa pʋga parti nambã pʋga tɩ b sũurã puug ne zu-kãngã la fãa yãmb militant rãmb wɛ la t'a yeele yaa militant rãmb la sẽn kɩɩd rũndã teerẽ wã zugã wɛ secours yaa ne segd secours militant rãmba yaa parti rãmba yaa tẽngã tao dãmb wɛ yãmb tɩ fãma yãmb sãn pa secours yaa militant rãmba yaa b na n kiim wɛ dẽ rũndã bãmb n zĩ maan yel ninga yaa a pa yel n zems wɛ. Masma nana d na n kõ yãmb ya wat sẽn togsã a masʋʋra tẽ rãmbã tɩ yãmb sã n gese raam sõor pa maande tɩ kibar pa lʋɩ d yẽem tɩ ba Burkina Faso kaane na yir sɩlgã boon tɩ avion présidentiel la raabã yɩ bʋrg wotone tɩ d gom yẽme t'a wa looge yãmb tagsg pʋga yel-kãngã zemsãmbe kẽerem le wingame tɩ kibarã sẽn le yi wã yaa nasaar nug tʋʋm tɩ paala nug la a le yɩ n boond tɩ Facebook rẽnd kiba wã sẽn yaa kiba soaade bɩ yaa boond tɩ karen-gã sɛbã yit tɩ sã n ne yel-kãngã pʋga yaa bũmb sẽn zems be. Ya sɩda tɩ tẽng buud fãa tara a yel soaade tɩ tẽngã rãmb menga wʋsg pa sõm n bãng rẽnd ye la yãmb sã n dɩk wala yãmb sẽn yetɩ yel ning yirã fo sãn na n gesa so-tũudsã n na n wa tʋg n tãage a ka tõe a ka bũmb sẽn yaa a ka bũmb sẽn tõe n solg a ka bũmb sẽn tõe n solg ye. La yaa document administratif. Ah non, ba document administratif yãmb n zĩ wa tɩ yãmb sãn maan demande ministère meng n dat kõta yãmb wa ka bũmb sẽn solg wa yel soaad meng yel soaad wã me yẽ me yaa toore la yẽ meng la bãmb dag n na ka tõog n zã wã meng me we b sokd yõ sẽn na n be circuit pʋgẽ na n gilgd ne nebã fãa nusẽ wa yel meng n zĩnd kos yam wa tɩ b reng n zɛɛmda ka wa tõnd meng sõsa ka wa tɩ m yet basb sɩ yaa tɩ sẽn gom tɩ b zĩig sĩnda yaa b rel sẽn dãmbã meng mesas rãmb yaa tõnd na n karema la tẽn-kãngã wa yaa nin ket n beẽ wã sẽn yiisd b goamã me ka neda sẽn yiisd yel-soaad ninga yãmb yetame ka neda to wa IPC ka ka IPC n tʋg n kẽ be wa CDP ka tar ne tɩ be be wa ka yaa wa yaa bɛɛb wa yaa bãmb menga ne taaba. Ya woto ne sɩda naam katem yĩnga, mam rɩka zagd n tɩg n ning la d sõma yɩɩ maam. Yaa bãmb pʋgẽ wã bala, yaa bãmb n yis sɛbã n kɩte n ke yel soaadɩ wã n kõt nebã tɩ b zɛɛmdẽ wa. Bala wʋsg bee beene yẽ sũ-puur dãmb wa, b ninga nina menga tɩ yẽ tɩ pʋgd ned wa, tɩ yẽ get tɩ zĩnga meng rag n sõma yɛl la yẽ zĩnga ka yẽ ka sõm n pʋga soaba wa. Rã yẽ me sẽn zĩ wã masã wã, yẽ me baooda yel ning sẽn yõ sẽn na n yɩ pere ne yella ninga sẽn yaa yel wẽnga tɩ yẽ me rɩk n doglg tɩ b zemsa tɩ dũni wã gil fãa bãngẽ tɩ yaa wotone. La masã wã sẽn tɩ m ne yaa sũ-sãamsã, président rok nengẽ wã ka lingr ye. Bala yãmb sã n na n gese, tõe n pẽga MPP wã président rok zĩiga to, MPP wã zĩiga to la président rok mengã wotone wã ka goamã fãa n gomd gill ye. La yaa wa mam mi yeelã sãn ka gũuse b wẽ bendrã bala tɩ président rok rok sɩd na n sao bala. Tõnd yeta ka wakat fãa nebã tõe n beem tɩ ned yaoog n ka be. Président rok tara zãma yaa sɩda la ned ka be pet n taasã pʋgẽ ye, parce que neb neb sẽn tʋmdb ne bãmba gilla fãa wã sẽn wa n na n tʋm n kõ Burkina Faso ka tol n bee ye. Yãmb tags wala woto? Ay, yãmb sãn ges yaa yel nebã n yik b gill fãa wã yaa a ka a na ka zĩis n ya n zãdɛ yɛla sẽn yikã fãa yaa président pʋgã a ka zãgd yaa na zak n wa gilem gil wã me sẽn la yikã kɩd yaa goonera pʋgẽ wa ka woto la y wʋma rasmã noorã koe sẽn kẽede ne président sã pekra wa, nebã sẽn wat n pekd président rãmbã wa, président sã na kos yam na zaka wa tɩ wẽnd minoona t'a kob sop be wãn la rɩk n kẽsa pekra pʋgẽ wa. Yãmb yẽ rasmã noorã tɩ b yaa tɩ mobile piɛs la b ra bee million yembr la zak wa ka woto ne sɩda ket n yaa yɛ ket yaa président pʋgẽ wa. Yãmb yẽeme neb n be be tɩ b yeelame tɩ fo sãn dat nabã n yẽ bɩ wãna woto tɩ b sõng tɩ b yẽ wa fãa ket yaa yɛ ket yaa na zakẽ wã wa. Rad yɛla sẽn tara menga ka bũmb sẽn zãr naabã meng wotone wã tɩ yaa toog t'a ka tar kib-kɩb wa. Yɛl gill fãa yaa bãmb menga président rok zaka pʋga la yɛla sẽn dukda wa. Maa wã bãmb me yãk wotone sãn na n kẽng woto yaa sɩda naam ka tõe n dɩ tɩ ka yɩ ne fo sẽn mib rãmbe yaa zo rãmba la sẽn kete la fo me na n dɩ naam la nem tɩ bãmb mengã kell n yaa n bɔ neb niisba sẽn tõe n togs bãmb sɩda n bɔ neb niisba tɩ bãmb bãnge tɩ ned sẽn wa n na n sõng bãmb yaa sẽn sõng bãmb ne pʋ-peelem sãn ka pʋ-peelem sãn yõsga tog n sɛ ned ka be be n tõe n sõnga to. Yãmb na n dɩk yaa a Jean Claude bʋda yaa bãmb minir wa, yaa bãmb zoa wa yɩ ministre de la Défense tẽn-kãngã wa ka tõnd la yʋʋmã yiib yaa pa yeta jour ligd koe tʋg n me roog yaa a ba yir yaa million kob tã. Yẽ wẽne meng yɩɩda mobile la yella tɩ n gomda wã million kob tã. Fo sẽn na n ya ministre de la Défense tẽn-kãnga tɩ tẽngã gẽnd jour loeese la pa yeta jour ligda dɛ ned ninga n wa yɛla tɩ jour ligdã bɩ a soaba wa togse pa. La m yeelame ligdã ne yaa pʋ-peelem ligdã fo menga sã n kẽng n tʋg n dɩk n yõ n na n me est ce que rẽ yĩng yaa nebã sãn zĩ n getẽ yaa mam zoa wã naama yaa mam zoa wã ning maam bɩla tɩ yʋʋmã yiib yaa tɩ mam ka roos n na menga ne sẽn na n kẽnd n vʋʋsdẽ million kob tã. Rẽ yĩng yaa mam kana mam sãn maan woto a ka na wa sãam mam neda meng naam sɩda ba yaa boto tɛka tõeme tɩ roogã la bas n ka me wa. La président me a zĩmi n sɩd ned fãa mi président roakme ne a yel-kãngã wa b rat n yɩɩ nin-sõngo sɩd me b sɩd yaa nin-sõngo sẽn tuud n lɛɛmd woto wã b ka me yetame tɩ yaa woto yetame tɩ yaa do bala bãmb pa na n sɩbg ne. La mam yeelame yãmb sãn n dɩk naamã na n bas ne yãmb zo-rãmba tɩ b yaoog n ka yɩɩda wãn ye n nog n na n kẽme n na n sã million pisi la zakã sũuri wala naaba no-kẽndrã wã ka zems ye la yaa sẽn maande tɩ sɩbgr ka be ye. Yaa nebã ne-melem n bãnga a goamã gom ka tɩ yɩ maam noogo. Tõnd n datã ya wa neb ninsba t'a bɩs ninga sẽn be parti rãmbã pʋsã ka fo sãn be parti pʋga tɩ yɛl sãn wa yɛl sãn sɩd ka na n naf nin-buiida bɩ maan sugr la y sɩd sake n maan pʋ-peelem bala n yeele yaa sɩda tõnd yẽ be yaa tõnd parti wã pʋg la yõ yaa tõnd naamã pʋg la yõ la yel-kãnga a ka zems ye. La masã wã sẽn ket n ka lingr me ne tõndã tẽn-kãnga ned n yeel yãmba politicien bɩ gill fãa wã m gomda ka n be b na n ba dɛ sẽn yɛsb ned n tus naamã n deega a opposition majorité ned sãn yeel yãmb tɩ politicien bee ka n vẽe Wẽnnaam yir beoog woto tɩ yaa nin-buiidã zu-loees n be ne a soabã tõnd na ka paam Burkina sẽn ka rẽ yãka toogo yel-kãng bãng tɩ yel-kãng sɛɛm. Yãmb tags wala? Tɩ m gom gomdã n paas am saam-biigã gomda yaa vẽenega. Yãmb sãn gese, yãmb mime tɩ yãmb la yã opposition bõndo société civile nambã sẽn yɩ doore n kẽne n wilg b sũ-sãams ne b zu-loɛɛga ne n kogl kaalmã wɛooge. Fara b yiime n kẽne, b yɩ gibo bõndo kaya n kẽne, b yɩ tɩtao n kẽne. Gouverneur sẽn wa n na n yii n kõ koɛɛg yaa n kelga la yãmb radio wã rɛ a yaa tɩ opposition wã yii n kẽna yaa n yeel bãmb tɩ bãmb rɩk acte bõe. A buubã wa b yẽem. A buubame tɩ bãmb masã bãmb na n bao bugrã ad n kõ sodaasã, b na n sõng sodaasã ne sɩd fãnd fãa, b na n sõng b la ne bũmba fãa. Woto la b yeel yã ne buiidã sẽn yi n kẽne fada wã, yẽ ka pakd ne buiidã sẽn yi n kẽne doori wã, yẽ ka pakd ne buiidã sẽn yi n kẽne kaya wã, n kẽn tɩtao wã, a ka pakd. Opposition wa yi n kẽna la bãmb yaa n dɩk acte n datame tɩ b ges yaa Wẽnd mengã seka zoees tẽngã. Yãmb sãn da yeel yaa nin-buiidã sẽn yi n kẽna tɩ opposition wã yi n kẽna, tõnd dɩka acte. Koɛɛgrã sõm n yɩ woto. Koɛɛgrã yɩt la woto. Gouverneur yaa communication la ba yɩ n pa tare n yeelame yaa b tara sɛb n zĩ beene, b tara bãngr n zĩ beene la bũmb n ket n mank-ba, parce que tẽng sã n na n zã dẽ ne yãmb paam capacité namba fãa. Mam yeelame pa karem paam diplôme namba la tʋʋmde, pa karem n paam tʋʋmda la tʋʋmde ye, yaa karem n bãnge nin-buiidã tõnd na n zã n wãna. Bara b kõ yãmb responsabilité, yãmb sẽn deega, yãmb na n zã nin-buiidã wãna, yaa yẽ la karengã yõoda. Yãmb na maana n kogl ãdem-biisã, yaa yẽ la karengã yõoda. Naamã me zãabo dẽ na bãng naamã bãmb sẽn zãada modɛn ninga n zãada modɛn t'a beoosẽ fãa yaa bʋʋra, beoosẽ fãa yaa goama. A yaa sũ-sãams n kõ n vot b bãmba wã, a yaa sũ-sãam n le kõ nin-buiid ning n dɩk b sɩda n kõ bãmba wã, a le yaa sũ-sãams n kõ Burkina bɛɛm ninsi n tagd tɩ bãmb na n talla nebã tɩ ta zĩig ninga b n dat wã tɩ zãabã yɩ zã-sõngã. Mikame tɩ zã-sõngã me n ka be rũndã. Yãmb sãn gese tɩ pĩnd menga sã wã rũndã tɩ bõe rũndã, yãmb sãn ge gouverneur pʋga, neb n be gouverneur pʋga tɩ be tɩ yel-kãngã la b maan yã pɩra dok zĩig sĩnda a zagla a yʋʋra yi woto tɩ bãmb zĩig sĩnda. Mam wẽena ne Wẽnd la m yeta naab sẽnat bɩ a yiki ned ning yʋʋr sẽn be yell pʋgẽ bɩ a yɛl sã wa tɩ bool yã yãka gouverneur pʋga président roke fo sã n tõog maan yã kiuug yi tɛka bɩ beedame n wẽ tõnda fo ne yaa neb meng na yika tɩ naag neb meng na yik tɩ n põd volontaire tɩ bãmb na n zabame tɩ yɛla meng na n saam. Aw, d na n pʋʋsɩ la bara gom kãng zugu rẽnd n na n kẽnga ne sõsga taoore masã wa na n gada gom zu-raoogã to la sẽn kẽede yaa wala yãmb sã n ges Burkina Faso leebgã la sẽn yɩda wala kooda ligda sẽn dʋgã bala yẽm tɩ rasmã noorã y sãn kẽ wala raas wã mikame tɩ rɩt-la rẽnd muyã kamaana bɛngã kaama rẽnd ligda lagma n dʋgame tɩ d na n wa zugu nebã fãa yãbdame. Sãn ges Ligue des consommateurs nin-buiidã commerçant meng la sãn zẽgd koees n wilgdẽ tɩ pa nana wã ye tɩ d na n wa zug tɩ nin-ka fãa kõ t'a la n na n sɩnga ne yãmba masmã nana yaa sɩ tɩ y me n tẽegdame n kẽed sã ne yel-kãng wɛɛngẽ wã. La mosã wa d wilgame tɩ a pa tolg yaa nana d yẽem tɩ goosnẽrã la sɩ yɩɩda ministère la ninga sẽn geta leoobga yella b yiya sã ne mooneg koɛɛg n wilgd tɩ bãmb le tẽeda nin-buiidã tɩ wala rɩtlã rẽnd kooda kamaana muyã pa sõm n yi n tɩ koos tẽn-taaga rẽnd bãmb da yalsa la boolem tɩ suspension d'autorisation spéciale la bãmb kẽngame n tɩ yalsa yaa sẽn na yɩlẽ tɩ kooda pa Burkina Faso kaane tɩ ligdã ra rog ye. Masã nana yãmb tagsgo la yaa bõe yaa sabab tɩ teeda ligd pa tõe n ta rũndã rũndã wã? A pʋsa barka tɩ da sɩnga goam ka n tẽngã tẽngre hata t'a wa tʋg na n yɩ gom zug rũnnã rasmã noorã sɩd pa naana ye tɩ teed ningd sẽn tɩtã a ligda sɩd dʋgame la ligda rʋgba menga ka rʋg bil baa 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 baa. Yãmb sãn dɩk wala kaama a paasgã sɩd yaa yõsga nugu, yãmb sãn dɩk wala mu wã zẽng sẽn ka yɩ ne rẽnd fãa sɩd yaa toog wʋsgo. Rall yãmb mim tɩ sasa wã meng ra reng yaa kẽnkẽ n kõ ãdem-biisã n kõ nin-buiidã ne bal-log ninga sẽn kẽ tẽngã na maan yʋʋm la zak woto tɩ boond tɩ COVID 19 wã tɩ mikame tɩ a ra reng n komsa tʋʋma noe buud toor wʋsgo sẽn tʋg n yɩɩda wala lɛɛbdbã nengẽ wã tɩ yãmb mim me tɩ yaoog n yaa lɛɛbdbã n zãad tẽnga dal masã da reng n ka naana ne nebã tɩ yel-kãngã leb n le wa paase ral sɩd yaa zu-loɛɛ wʋsgo la masã wã yaa bõe yaa sababa masã wã yẽ d fãa sẽn sokd d menga bala da minimame tɩ sãn wa paase mikame tɩ rag yaa karen-zĩ wã ligd sãn dag n paasẽ la tɩɩda ligd paasda la so-kãngã wã karen-zĩ wã pa tẽda paas sẽn seka a rʋʋs sẽn seka na. Ana rog yɛl kãnga ne COVID-19 me bãaga me yẽ me la sẽn n leng nasaar dãmbã la sẽn leng n tʋg n yɩɩda yaa Europe la yãmb sãn na n ges tõnd tɩɩda wʋsg rũndã rũndã me yɩta Asie a ka leng Asie rãmbã Asie tẽmsã wa sẽn leng Europe ye a leb n le bee valgr zugu dall pa mi sãn ket n yaa wa rẽnd me bõ b leb n le wilgame me tɩ sã ya wa ne tõnd kama la d mu wã yaa nin-kʋʋdbã sã n dig nebã tɩ b yik n bas b tẽmsã la sãnda kɩtame tɩ koobã sẽn ka le be wã yẽ me yaa zu-lɛɛga n kõd beene la sẽn so sẽn yɩ to-to la nin-gillã fãa masame yaa mam mi yeela tõnd baooda d waooga wogdgo tõnd ka baood ne ning sẽn na n zĩ a waooga ye bala rẽ yãmb tɩ ministɛɛrã yiime tɔ-tɔ ne tʋʋlem ka tɔ ne tʋʋlem meng ye bala dag sẽn paasa meng t'a kuga tã bɛ yiib woto la tɩ d ligd sẽn maana tɩ bãmb yetɩ bãmb saame n veesd butigsẽ wã n na n contrôle prix rãmbã n gese ãnda nengẽ n maane tɩ yõsge la b leb n na n le kɩtame tɩ kooda ra yi wa yãmb sẽn wilgã mam pa tẽ tɩ bãmb meng tara tõogo sẽn sɩka na n tõog n tʋma tʋʋm kãnge contrôle ninga bãmb maandame ka masã la bãmb yog n da sõm n maan yẽnd menga ye yãmb mim tɩ ba sẽn ka yɩ ne tɩ ra ligd paoosga tɩ ra tara sõmblem tɩ boond tɩ qualité rẽ fãa kɩ tɩ yaa ministère du commerce n sõma yaa sẽn ges yel-kãnga tɩ teedã sẽn kẽedã n yaa rɩtd n kõdã tɩ d gese ma sãnda ka rɩt la bala ka tɩ ra tɩ yɩ rɩtre a tõe me yaa bũmb sẽn ka rɩte n kẽ wa tɩ sẽn kẽed wa mebã wɛɛngẽ ne yel buud to-tor wɛɛngẽ bãmb sõma yaa sẽn gese t'a a sõmblmã rʋdrã sẽn ta to-to la ninga la yãmb yẽm tɩ tʋʋm kãnga pa tʋmd ye ral masã wã bãmb sẽn yiikã bãmb tara neb sõor wãna n tõe n kẽes Burkina Faso wen vɩsa a naasã gilla fãa tɩ b tõog yaa sẽn tʋm tʋʋm kãnga a na n yɩ toogo b yeelame tɩ boutique témoin rãmba la b ningre SONAGES la mikame tɩ beene wã yãmb n na n gese yaa ka maana ne ki wã n mi wẽngd n be beene rale yẽ me tõe n yʋl sẽn la bilfu la sõora meng la sẽn dag n deng n paoodẽ wã bala Burkina Faso gilla fãa wã tẽ tõg yaa boutique témoin rãmb 194 94 a paooda wʋsgo ne nin-buiida ral masã tõnd sẽn na n dat n beene masã bala sãnda me wilgame tɩ wa tags rãmb n paas wala doanda zĩigẽ bon yẽ soabã n pa tar yẽnde kasɛt wotone la d sẽn dat n kẽ be n leb n le kos bũmb la ning n paas koɛ-koɛɛga yaa wala tʋdsa pakrã frontière dãmbã Niger paka rẽn la sãn na dat n dig kiila masã wã raasã sã n pags tɩ mobili tõe n yi ka n kẽnge toadg wã la b le lɛɛge ne tolbã wɛɛngẽ tɩ sɩlg yiri pake tɩ yãmb lɛɛmã sãn tʋg n pag bãmba dim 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 beene tɩ yãmb yog n miime tɩ beo sã n vẽege nebã yaa tus ka tɛka n yẽnegd n kẽed zãma n zẽmse tɩ yãmb pag nebã woto ne kũma menga na maan ka tɩ wẽnd maana na n me bãaga bee valgr zugu a ka yaa ka yeta ka be ye la a ka le yaa vĩm vĩmi wa pĩnd sẽn dag yaa to-to la ninga wã ye ra yʋlsg n sõm n kẽ beene la bãng tɩ nebã sẽn yɩ ne tolsã pʋgẽ wã wallahi nebã sɩd tara nin-bãanega wʋsgo yãmb sãn dɩke wala tẽm n be tɩ tõnd kẽ taab wʋsgo wala yãmb dɩk wala Côte d'Ivoire yãmb n dɩk wala Gana yãmb n dɩk tẽm bãmba biibã yãmb sãn dɩk wala Togo dẽd tɩ ba ne loeebg wɛɛngẽ tõnd yɛla meng kẽ taab wʋsgo hal tɩ rũndã rũndã wã sɩd yaa toog ka tɩ ra tɩ yɩ tolbã pʋgẽ meng bale nida neb n be nina roagdb n be beene wa yãmb yẽd n pag nebã ne woto ne mam pa ne yõ sẽn tõe n dig bãaga zĩig la ninga tɩ ra yaoog n dor kaane ye. Aw Masuru Jiro ya war sẽn togsã tɩ ra ligd rogame a Masuru Jiro a masã nana togsa bãmb sẽn n tagsde n kẽ ne wala bũmb ninga n tõe n yɩ saba d goma bãaga goama d goma sã ne Burkina Faso nu-gãag n kẽ ne yõ-koglgã wɛɛngẽ wã la kɩr mi wingame tɩ yãmb sã n ges lɛɛbd be n be n tũnug be n dat n maan sã ne arzɛka n dogd sã ne yɛla ligd yãmb tags. Sɩ lɛbdba kaoodbã menga la sẽn zoeya wa yãmb sãn ges n dɩk Sahel la. Yɩ fara n tall n wa yɩ yaa tẽng Sahel la n tall n kẽngẽ tugã sẽne koodbã me wʋsgã meng ya be wa koob la n kae neb sãn ta million la zak yaa tɩ fonctionnaire ka be sʋk be yaa tɩ yãmb meng mik ka fonctionnaire namb ye, yaa koodba, yaa gʋʋndba, yaa tɩ ra tɩ rɩɩbã yelle a yɩ zu-loeese la sẽn tɩ ka zemsa yaa tõnd ne tõnd tara bãngdba tɩ bɩ tõnd tẽngã taoorɛ tɩ yãmb meng mi tɩ rũndã rũndã wã sẽn welg tɩ UEMOA wã pʋgẽ yɛl n be be yaa gũusgu, leb wa CEDEAO wã pʋgẽ yɛl n be be yaa gũusgu sɛg n tɩ kiba sãn na n zẽgse tõnd zẽgda kiba tɩ kẽed zamaana taaba t'a ka sõma ne tõnd yaa wala d zẽgd kiba me tẽn-kãngã tɩ turist dãmbã leb rɛɛda n maand b tʋʋma kiba yaa gũusg n be be wilame tɩ minirã sẽn yi n yet tɩ bãmb na n zẽgs koeese. Mõnega koɛɛga tɩ b gɩrg rɩɩbã tɩ ra le yi wa yaa tẽ bʋgr tɩ rela kẽnga tẽ daga ye. Mali, Côte d'Ivoire, Ghana. Bãmb rogɛ. Ne n tʋdsa wa. Bãmb menga rogɛ rɩɩb sã n pa kẽed Côte d'Ivoire yẽna paam n dibe rata yeele tõnd sẽn dɩt ka wa me gãs yit Côte d'Ivoire n wat. La sãn pak tɩ fãa yi pãna wa seka. Yɛla pa boto dɛ. Awo. Yɛla tʋmda tẽngre. La n be beene. Yɛla tʋmda tẽngre fo ya ministre yaa fo modgdame yaa fo service namba rãmb yaa tɩ fo kɩ tɩ b zef ne doan namba yaa police rãmba yaa gendarme namba yaa la fo menga yãk fo ministère neba tɩ b yiis n be frontière dãmbo so zut n contrôle b sã yaa tɩ bɩ d lebgdame yaa sã yẽ wala yã wʋlg yaa tɩ b leb n ta bãmb foorã n sik n digle b sã n sɩg wala gaoã sẽne yaa sẽn na n yi n kẽng wala bioogo dor pʋsẽn wa yaa tɩ b leb n wa ne gaoã wa rigle tɩ na n kẽng wala sẽn na n kẽng wala gãna sẽn wa yaa tɩ b lebg n lebs wala maang sẽn n digle maa b lebsa leo sẽn n digle yãmb yĩmam yaa tɩ tõnd meng Burkina tõnd dɩta gãna ka maan la tõnd dɩta gãna ka maan ka rũndã rũndã tõnd pa koodã meng yaa gãna yẽmbã n na n dilg tõndo sʋk n kẽnd b leoã b koodã fãa yita gãna ma bɩ tɩ kẽnda leo n wʋkd gãna kood n wat kaane yãmb sã yetɩ ra yiya la yãmb pa tar baa fa ka koodba la n sãeg wa yãmb pa kood ka la n bɩ waadga tõnd fãa la n pa kood la yaa koodba n dilg tõndo koob ka wa teera ligrã kẽngrã yaa ra sãmb ya bũmba toe tourisme kɩtame nebã déplacer koodba ka wa we la teera ligrã n dʋa la kood zaa la ligrã n dʋa koodba ka wa we mina fo minirã n maan woto wa yaa kɩ tɩ b leb n sig teera village bõn province nã pʋgẽ wa yaa tɩ kood la n yik yaa pour n zoe yaa tɩ moa yaa zaa tɩ bõ yaa tɩ b tɩ ge yaa wãna tɩ b tɩ minirã yeel yaa tẽngã problème namba yaa tõnd paga kooda parce que communiqué wa Côte d'Ivoire sã yik n communiqué tɩ kood la le yik n kẽka Gãna sã yik mama yaa tɩ ka maand bila ra kẽka ye d na maan wãna Gãna sẽn yet bãmb rɩɩb meng la le kẽka d na maan wãna tʋʋma ra ninga la tõnd tʋm tʋʋma ne tagsgo tɩ yɛl n be be tɩ m da wa mi yeele tɩ secret d'état n da wa mi yeela woto tɩ yɛl n be tɩ baa b na n wẽgla b maana baa na n namsa neba bɩ b maana tɩ yɛl n be be pa tɩ la tɩ yãmb goama ye la ya tɩ la tɩ yãmb tʋm a pa tɩ la tɩ yãmb goama ye la ya tɩ la tɩ yãmb tʋme n na yɩlẽ tɩ nedbã yẽnda bãngẽ tɩ yãmb me kogenda y rɩɩba tɩ ra yie sẽn kẽed Côte d'Ivoire yaa moos wãn n be be nedbã be Côte d'Ivoire la d koodã yɩ tõnd nebã wɛ ya Burkina be n be Côte d'Ivoire wala ned ka be be y ba rẽmbã meng la b minib b bãnd ku aloko boe boe menga pa gom ki sagb gom meng wɛ ya tõnd moos yẽne tõnd million la zak kẽnd be bãmb koodã ket bãmb bal ket n daara ka n kẽnd n koos ne taab bal wɛ pa ned a to wɛ Gãna wã me Gãna me tara bãmb me rɩɩbã Côte d'Ivoire dãmb dɩtɛ ad wɩsgame n ka mi ki koob ye ya weoogã rɩɩb bal la b dɩta n vʋɩ kaodo ka maana me b n koodbe tõnd neb n kẽnd n daara la yãmb sã yel pa yit yaa tɩ bãmb me gɩd yaa d maanda wãna rata yeele dĩnã tõnd goos neerã lebg n ges y yɛɛlame la le gom n paase zã y tẽngã la y tags beoogo la y le tags n looge tags n loog la y tags n watɛ bare tẽng sã na n zã ãdem-biis sã n na n zã yɛl n be be ya gũuba nebã zã neb fãa ka yembre yɛl n be be ya gũusgã pʋgẽ minirã fo sẽn yɩ n gom woto wa yaa la fo meng n yals ka yaa fo ka tõog n gɩdg baa fa m da wa goma ka wa kɩra kɩra wa roore yẽ pa tõog n gɩdga ka wa yẽ na n maana n gɩdg ka maana yẽ yeela ka tɩ kɩra kɩra pa na n le yũka ye kɩra kɩra ket yũudame wa moorã meng la n saadẽ. Yẽ yagsa la lebg bõn sɩsa koosdba. Non, yaa tɩ d gome, yaa tɩ d gome. Non, yaa tɩ d gome, yaa tɩ d gome. Yẽ yagsa meng lebga sɩsa koosdba pa wotone. Donc yel kãngã meng yaa yẽ pa tõog mina, pa tõog n zab wɛ, mina ka tõog n zab wɛ. Donc yel kaɩsa fãa yãmb segd yikame n zabe bũmb ning n na n naf ãdem-biisã tɩ yãmb zabe la sã n yẽ ne kooba. Tõnd tagsdame tɩ gofna segr ka na kẽnd paale. Yãmb yãame tɩ kooda yelle a sɩd na a segr na kẽnd paale wẽle tɩ ministère de l'Agriculture b segda modg n tãne la b réseau rãmba tɩ d maan deux saisons, deux saisons bɩ trois saisons meng tɩ maaname. Bara yʋʋmd yaa wala kiuugã wa kiuugã tãab tãab tara ka maana. Tõnd tõe n bao pʋ to-toone tõnd n saa tɩ nebã pa tar tʋʋma tɩ kom-biis saar n tɩ kẽn sãneba yẽ tɩ b rɩgd kẽn tourisme. Gouverneur sã n maan pʋt rũndã rũndã, maan bara, maan koom bala, maan petit irrigation rãmb bala, ba maana forage rãmba, forage rãmb rũndã rũndã. Sã mi tɩ barage rãmbã tub t'a maan forage rãmb wala forage 20 wala hectare 90 pʋga, maa forage 20 tɩ b kebe denge kambã sẽn kẽnd tourisme rũndã rũndã yaa ya ligd la b baoodg tɩ yãmb dɩk kamba yaa yã kiug baa tus piig piiga tɩ b na n zags ka maana yaa yʋʋm yɛng bala maan yẽ province rãmbã fãa wala rũndã tẽm leb maang n maana, leb leo n maana, n leb bãnfogrã n maana, n kẽng bõnda Orodara sẽna tɩ maana, n gilg n kẽng Vallée de Kou sẽna tɩ maana. Yãmb na n gilga région nam nins n tar laafɩ rũndã rũndã tɩ yãmb maan yẽnda. Yãmb na n mikame tɩ yʋʋmã tãag pʋga yãmb meng koodã meng sẽn na n kẽ tẽngã ka maana sãn be ba yaa tɩ mui be ba yaa ãdem-bi burkind yaa na n saa wãnto ned burkind sẽn sa ya fo na yik b zakẽ n pa tõe n paam ka maan goble n dɩlg f zaka fo burkind sa yam. Ned sãn ka tõe n paam mui yolgo, mui ba yaa kilo n dɩlg f zak rũndã beoogo, fo ned n sa fo burkind sa yam. Gouverneur segd rɩk na kẽnd yaa n récupère neb nins n yit ka n kẽnd tourisme yaa n gesd na n maan wã tourisme wã meng na wa kẽ ka n kʋla bas rẽnda la bas bi-beelẽ baa nebã kʋʋbɔ dĩnã bãmb lebg n ges yel-kãm sãn modg yel-kãngã yãmb ningame tɩ yɛla kolgo yoogo. Aw, Mahamada na n kõ yãmb poɛ tɩ y baase kẽer me wilgame tɩ baa ligda tɩ da ligd sã na n paase a tũudã sã ne noon sõm n maane bala y sãn ges wala ministère zĩig wã b wilgame tɩ wala n man gese kʋʋdã yãka toogã yɛla taaba tɩ yaa kaamã tɩ muyã y sãn kẽ wala mangas noã b sõm n gʋlsa a yʋʋrã n tabla tɩ mi tɩ teo-kãngã a ligda yaa wotone la ma sãn kẽ rũnã rũnã ka be lebga sarbo fo me wa n paam tɛk la raada rẽnd zĩ-kãngã me pa sõm n puk nifre. Ya sɩda tʋʋm ninga sẽn sul-kãng sẽn be wa yaa sul-kãng beeme m tõe yeelame tɩ sul-kãng sẽn be a sẽn be ministère wã yaa a yɩɩda yʋʋm 40 wa tɩ b rag n boond tɩ brigade de contrôle des prix wa tɩ tõnd yaa bõoneg tɩ b wat n get n wa rẽ tɩ tẽngã meng nan ka yɛlgã n tag wotone wa rũnu-gãngã wã yaa bãmb sẽn tʋg n wat ne yella ning ninga wã yaa ka yella la beene ye la sãn ka maan yaa bãmb bala bãmb me kẽeda alimentation rãmb wa bãmb daadame wa sẽn tõe n na maan n yaa alimentation bɛd-bɛda wa sãn la boutique sẽn be tõnd sɛka pʋga mam yitame n tʋg n na n da bũmb wa tʋg n yɛsẽ yaa fo la tõe n yeel la wotone tɩ sõngẽ la tẽn-kãngã fo sãn ka gũus ne yel dénoosgo dénoosga ka rabeem ye a tõe me n ka rabeem ye fo sãn dénoos yella ninga bɩ bãng tɩ bũmb ka na n maane ayo bũmb ka na n maana soabã bãmba na leb n tʋg yeela soaba tɩ fo neb n le wa yeele ba tɩ b ka yeela soaba me fo me sẽn da dénoos n dat tɩ yel ning teema yɛla ka na n teem beene. Yãmb sãn gese yãmb n goma yaa sɩda yaa sãn kẽ sõm mi tuyoogo koosda wotone na yɩl n tɩ ra wa gãnge koos n zʋʋg tɩ yaa tʋg n loog ye la yaa mam dag n gʋlma masã wã me ne tẽedã me qualité wa yãmb sãn kẽ zĩ-kãng gill fãa wa yaa tɩ ne zẽra na n maana bõe yẽ tɩ n maana bõe ka neb n tʋmd ka sẽn wulum dasmã yiibã la tẽedã ligd sẽn dog dasmã yiibã la bãmb sẽn leb n le yɩ yaa sãn lebka bãmb da ka kẽr be ne tɩ ka tablg la bãmb ka gom la bãmb na yõk ãnda tẽn-kãnga a transition wã sasa a o buf yella sẽn looge t'a kẽsa ka ne dãmb tɩ tɩ lebg sari yella ligue de consommateur dãmb mi n yikame n dãmbe tɩ mi n paam tɩɩd rɩɩb sẽn ka sõama sẽn tõe n wa ne zule sẽn wa kõdo yãmb na yẽ ãnna baab sãn ka yaa min tʋg n yaa tɩ magasin kãngã la m sokame yaa yãmb yẽ ãnda tẽn-kãngã tɩ b looga ne a soabã roogo t'a kẽesa tɩɩd sẽn ka sõm tẽn-kãnga ka be wɛ n soaba ka be wɛ la ministère yẽ me gomdã n bala a gome bãmb contrôle dãmbã menga yaa a sõora yaa wãna sãn na n dɩk wala wogd kaane wã. Wogd m na ka yet tɩ Burkina Faso no-peoogã gill ye. Wogda kaan wã meng tɛkã ba meng ka tar équipe ka rat n contrôle nebã sõor sẽn bɩ ka sekde, bãmb mengã ra reng n ka ra tʋʋmde n dag gomna a kẽng n tʋg zab ne kirikiri wã nan wa tribunal de l'actualité ka wa. Yãmb sõsgã pʋgẽ la ministre zĩnd yetɩ na n zaba ne kirikiri wa tʋgame yaa yʋʋm wãna kirikiri ka ket n koosd la aye ka neb sẽ wala wotone wã sẽn yik n tar wotone wã baa tɩ wẽnnaam nebã le wa teedã ligd sigame wo, a ka sig tɩ nebã tõnd leb n le wa kẽ be n minim wo. Yãmb mikdame tɩ d lɛg n le sɛɛm wa tɩ d yaa sɩɩ wa tẽn-kãngã no wa ba ka tõe n basɛ tɩ ned daara sẽn date n wat n kooda sẽn date tẽn-kãngã beeme ba tao tɩ teedã meng ligdã nan ka sɩneg n ta woto wã yaa fo me tʋg n ta zĩigã ninga tɩ b taka b rʋʋsa ligdã n kẽng zĩigã ninga tɩ ra reng n ka zems ye tao tɩ teedã ligd meng nan ka paase. Boto ka zem wa dal mam yed mam bãmb tʋʋmna a yaa bũmb sẽn yaa wakat fãa la bãmb sõm n tʋma la rẽ yĩnga sala ninga mata yaa pãn-komsem maa tɩ tʋlsem me ka be n na n tog n tʋm tʋʋm-kãngẽ. Mam tagsdame tɩ bũmb la tõnd n paase yãmb yãame tɩ commerçant dõd na paasame, dõd na paasame. Yãmb sãn da yit ne teen wa tẽnd dõn wala million nu million wãna maa kẽng n ta million yopoe la zaka la yãmb yãmb tɩ Covidame yaa bãaga sẽn be be tɩ commerçant ba ka le tẽ n va yas rũndẽ sɛdame tɩ goos ned la rɩk na kẽnde tɩ teerã ligdi commerçant ba dépensera wisgr tɩ b tẽ n boog teerã ligdi maa b tõe tɩ doala ligdi bɩ b lebg n manege bare Covidame la yãmb sẽn ne wã yaa sɩda tɩ b yeelame tɩ nasaar dãmbã bãase la masã wã tõnd yame tɩ nin-bɛda bãase parce que Covid n wa n ta tɛka mesure bɛd rɩkame la terrorisme n be be tɛka mesure bɛd ka be dẽ la b ges n dɩk mesure bɛda n na yel tɩ teerã ligdi tõog n siki tɩ sake la bũmb n be be sʋʋsa pa wãaga wʋʋgɔ a pa wãagd nede. Aw gom kãng zug la d na n gãd n tɩ yala sã ne sõsga tõe t'a maama na wa n togem kibra võore d na n pʋʋs la barka na wilgame tɩ yãmba ra gomna rẽnd yaa Masuru Giro yãmb goma sule ningã sẽn boond tɩ mouvement Plus rien ne sera comme avant yʋʋr yĩnga mprɛ ka tɩ na n pʋʋs baraka d na n pʋʋsa mouvement Soyons sérieux baraka. Rẽnd yaa masma nana n gomsã ne sul-kãng yʋʋr yĩnga tɩ d na n pʋʋs baraka yãmba tɩ tv gɛdba mim tɩ yaa million ka tɛka pa y kɩla sõngã zugu wẽna kõ nindaare.